Hwnkhe tini belai koktwma hamya wngwi, hamya khwnawi miya diboro kwtham thwikha. Hwnkhe o kwtham thwimani karone bono nainani phaikha, taising boro BDO phai thangkha. Tamkhe SDM phai thangkha, tamkhe chubachu amswk bai enough ya, 5000 rwi glang. Hwnkhe 5000 se matro, 5000 bahai khe wngnai ba. Borok thwinai to thwi thangkha. Amo to tei kiphilwi maya, phiya ba 5000 rang abo samaino nogoino. Ani bagwi Chief Minister ni thani ang koboknai. আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে আবেদন করব এবং District Magistrate and Collector of সিপাহীজলাকে আবেদন করব। At least ওনাদের পরিবারকে মানে সম্মানজনক একটা, ওনাদেরকে কম্পেনসেশন দেওয়া হোক, কারণ 5000 এটা খুবই কম আজকের দিনে। সুতরাং 5000 দিয়ে হবে না। Tei kaisa hwnkhe bubagra tini sahorjak, bobo chini ADC prosason ni torof theke at least 50,000 hai ba tei kwbang chubai mano, aboni chesta khainai hinwi bubagra taising phano sahorkha, oro network hamya ni bagwi salai maliya. Bubagra bai kok bo sarkha tei kaisa poribar no. Hwnkhe tak borokni family ni obostha kaisa naidi. Just ang oro tini video ma khaimani karon hwnkhe obo se hwnkhe nok omo hai tabukni 2024 cholai tongo, kintu tak phano boni family je thwi thangnai family tamo bumung khamo? Ha? Debbarma. Khorang korok sadi. Shambhu Kumar Debbarma hinwi. Shambhu Kumar Debbarma. Ye bini bwsa bapsa? O pore? Bo class o pore? Two o bo khe? Boro English medium no Bangla? Bo English medium o? Sorkari de, sorkari English medium. Sorkari English medium de. Besorkari de, rang ma rwo. Hwnkhe bono obostha khub, obostha hamya, hwnkhe English medium o. Hwnkhe English medium o borok pore o. English medium o borok pore o. Besorkari school o kono rokom omo hai nogo tongwi, nok phunukdi. Hwnkhe obo hai nogo tongwi, obo hai nogo tongwi, bwsano English medium phwrwng tongmani tak thwi thangkha khe tabuk o chwrairokni bobisot, borokni bobisot tamo wngno bo belai uanajak. Hwnkhe ang to oroni MLA bo ya, MDC bo ya. Ani thani to eto din kono daitto bo kwrwi. Tophono samanyo daitto, just 2 din wngkha daitto mamani chairman. Hwnkhe aboni mutabek jodi kichu jodi sakani theke khaima hwnkhe abo to chesta khainai, tobe belai khe hambai ma rwo. Chini bubagra boni je soyong baithang call khai saka, ang bo kok salaikha bo bai. Hwnkhe bo bini amswk busy schedule Delhi bo yang yang laisai tongna nango chini je Tiprasa rokni o je future bobisot no swlaina bagwi. Hwnkhe o swlaimani bisingo hwnkhe o swlainani bagwi busy schedule kwbangma somosya tongmani bisingo bo tini call khairokha tei orono chubachu khainani bo 100% kok rohorkha, hwnkhe oro to network kwrwini bagwi kok salaimani oro tower paiya no bagwi, hwnkhe bubagra kok sarwkha mo, taising phuru borokno sarwkha do. Hwnkhe tabuk ang kha khlaio, hoito bubagra phainai, hoito norokno bubagra bai jotono twlangwi je family rokno malai rwnai tei chubachu jeta khaimani, abo khainai 5000 bai kuno wngya, teisa kwbang chwng nangkha khe chubanai 50,000 obo hai. Batta maya? Bote maya. Ha? Buma ma. O, bwkrajwk batta maya? Akhor buma siko. O, batta ma man. Norok bwrwi batta maya da? Ang maya kho. Bido batta maya, kabo na bido ba batta, bo ponchayat? Ang je? Twi bandal. Twi bandal o. Twi bandal bisi? Acha. Toisa khandal. Twi bandal bisi. Bini ma. Boni ni ma no. Boni ma na? Boni kaman. Oh, ta boni ni buma kaman. Tei kitsa. Kasu, kasu potro le khiklai paijak. Oh, ta mandro. हाँ, बुबागरा। हेलो, और एक परिवार में आया, उन लोग का परिवार का घर बहुत गरीब है, एकदम घर खराब है और दो बच्चा है, इंग्लिश मीडियम में पढ़ता है। अभी उनका वाइफ भी है और उनका जो माता जी है वो 60 इयर्स का एबव हो गया, विधवा भत्ता भी नहीं मिल रहा है। हाँ। हाँ, विधवा भत्ता भी नहीं मिल रहा है उन लोग को। अरे, सॉरी, वृद्ध भत्ता भी नहीं मिल रहा है। हाँ। मैं बताता हूँ, एक मिनट रुको। मैं मुरा आपको वापस फोन कर रहा हूँ, मैं डीजीपी के पास जा रहा हूँ, एक मिनट वापस। ठीक है, ठीक है। Jai hok, hwnkhe obo hai ta tabuk. Hwnkhe norokno obo je bidoba batta mai mane tam tam problem tong joto sadi, joto bubagra no twlangwi thanai, hwnkhe DM no twlangwi thanai, jono obo salainai hai se. Jodi riya hwnkhe abo chwng obo chirigwi sanai se. Hingke ang to MLA bo MDC bi orni to MLA MDC alada se. Ani to amsuk power kwrwi bono se power. Tophan norok nangwi chwng kok sanai hai se. Jeta nangmani hai se. Bo jaga current rok bo khub hamya, lama norokni bo hamya bo. Bo parani. Andaro se ma tonglai betari bai. Mum babrok lai tonglai ko. Hingke oro lama current phaphai. Current phai. Current phai ba. Hingke o lama bo kwrwi na. Himnani kosto koi poribar tong oro? Tongo yang se sat poribar tong, sat poribar tong. O, borok bising bising nok kwbangma tongo. Kintu lama kwrwi. Mane o je ha kepek bai ma ta. Twi ni subida kwrwi. Twi ni subida kwrwi. Twi bo kwrwi na. Main to miyani extent to twi ni problem ni hayung le. Everything twi ni, twi ni. Maya twi ni solution bai nang twi hai. Obo dang recording khairnai.